Yo, ngangiseyintwana ngiqala ukubonana nalo mshana, wangishanga phakathi esheni lokho yena owayesithakathi. Njalo mangimbona wangishayisa ngovala, nginasikhalo mentshiso shanga efika ngebhafalo. Buhle bendala kekho njengawe kulo mhlaba, ngakulethelo somandla ngekulunga ungilahlekele impilo yami kwezakho izandla. Ungixolele, mele ngikutshele mshana, you look so fine, you always on my mind. Type yakho is seen by the blind. Angithathanga serious siqala ukubonana, ngangazi you were the best. Singile sikhuphulelane emqondweni wami, you were first. Saqala ntombazana sathandana, nothing was worse. Masikhumbulana sihleze sendelana ama SMS, kuyaba khona ukuxabana nokuphikisana everyday. Ngendiva sishayana mshana as if things are not okay, kodwa kuyafana ngoba siyaxolelana anyway. And every day to God I pray that you will always be okay. I won't pretend ntombazana, ngithanda ukubona ungekho grand. Uyisithandwa sami and my friend, our love will never end. Birds of the same feather always fly together. I'm stuck on you like glue in the shoe, kumnandi noma kubheda. Ngikubona kushisa igazi, asimanakazi, akekho umuntu ongamchazi. Plus nazi izinto ezingenza ngifuna ukwenza umfazi number one. Leso smile unaso akekho ongasi-afforda, kuyabhodwa ngaphandle kwakho empilweni yami ngiyashoda. Number two, angizami ngawe emadodeni, ungenza indoda uBeyonce noRihanna rap emzimbeni owodwa. Number three, you promised me we'll be together for eternity. Definitely le mpi ayijame kubafethu, unfortunately. And number four, shange touch eshiya uvalo lugxuma, ule type engathanda ukukhuluma engezwa ngamaruma. Yo, songene kumina ngaphakathi, uthi angiphile kanjani? Baby, you stole my heart. Ha, sengiyawazisa nomphakathi, wena umaqondana ozongenzela umkhabathi. Habi, woza ngiqabula isihlathi. Mwa, baby, uyahalisa okwephunga elimnandi. Ngiyababona bekulandela, I know yabachazela usikuthathile usindela. Ha, nasekuqaleni ngangikutshelile, ngikuthanda ukudlula imali, baby, umuhle udlula imbali. Yo, ukiss wakho ngisena on, yashisa amalavu, ngivele ngibona isikuni. Ngihlezi nawe endlini ngifunza ngesipuni. Ish, angithi wena uyangichaza, uzongishisisa makumakhaza. Uthando ngaphakathi kumina uyazi uyalikhuthaza, uma ukhathele ngizokuphumuza, uma ukhohliwe ngizokukhumbuza ukuthi ngiyakuthanda ntombazane, ungabusabuza. Wena kuphela engizowenza umini umuzi, plus nazi izinto ezenza ngifuna ukwenza umfazi number one. Leso smile unaso akekho ongasi-afforda, kuyabhodwa ngaphandle kwakho empilweni yami ngiyashoda. Number two, angizami ngawe emadodeni, ungenza indoda uBeyonce noRihanna rap emzimbeni owodwa. Number three, you promised me we'll be together for eternity. Definitely le mpi ayijame kubafethu, unfortunately. And number four, shange touch eshiya uvalo lugxuma, ule type engathanda ukukhuluma engezwa ngamaruma.